السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم من جديد على قناتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى احسن ما يرام. Coucou mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne avec une nouvelle recette, comme d'habitude, très facile à préparer et rapide à réaliser. وصفة سهلة مهلة والله العظيم ثقوا بيا ملي غادي تجربوها ما غتبقاوش تشرو بحال هاد لي بتي طاخت هادو، ما غتبقاوش تشريوهم من برا. غتولي الوصفه ديالهم معتمده عندكم في الدار وغتوليو تصايبوها دائما دائما دائما. نخليكم تشوفوا طريقه التحضير والمقادير مع الفيديو. Je partage avec vous une des recettes que j'aime beaucoup, que je prépare beaucoup à la maison. Des tartes aux fruits et aux amandes à base d'une seule pâte, une seule préparation de crème. J'ai préparé 3 modèles ou 3 sortes de tartes. Croyez-moi, si vous l'essayez à la maison, vous n'allez jamais, mais jamais les acheter en boulangerie. Je vous laisse voir les ingrédients et la façon de faire et les étapes à suivre. هنا اول حاجه كما كيبان لكم غادي نبداو باش نصايبوا هذيك لاباط سابلي اللي كتكون لا باز. ديجا وجدتها معكم انا من قبل، مي قلت ما فيها بس الا عاودناها بالنسبه للمشتركين الجداد اللي ما شافوش الفيديو تبان لهم هنا في هذا الفيديو هذه كيفاش نصايبوا هذوك لي فون دو تارت. Première étape de la recette, nous préparons les fonds de tarte avec une pâte sablée très rapide et facile à préparer. بالنسبه للبنات اللي عندهم ترموميكس انا غادي نخلي لكم واحد السميه ديال واحد لا طاخت اللي حتى هي كتكون مشابهه لهاد لا طاخت اللي كنصايب انا، غير هي زايد فيها البيستاش. ممكن انكم تحيدوا البيستاش اللي زايد وتخدموها غير باللوز. غادي نخلي لكم السميه ديالها في صندوق الوصف ان شاء الله. Pour les filles qui souhaitent faire cette recette dans le Thermomix, je vous laisserai le nom de la tarte qui ressemble à peu près à la mienne dans la description. Il doit y avoir quelques petites choses qui sont en plus comme la pistache, le chocolat blanc. Vous pouvez bien sûr modifier, donc vous enlevez la partie chocolat blanc, vous la faites pas, et puis la pistache si vous souhaitez pas en mettre, bah vous pouvez aussi également l'enlever. من بعد ما غتجمعوا العجين ديالكم غادي ديروه في السلوفان وغتدخلوه للمجمد واحد 10 حتى 15 دقيقه بين ما وجدنا الكريمه ديال اللوز اللي غادي نحتاجوها باش نعمروا لي طاخت. Mettez votre pâte dans le papier film et vous la mettez au congélateur 10 à 15 minutes, le temps de préparer votre crème aux amandes. ومن بعد غادي ندوزو باش نوجدوا الكريمه ديالنا. غادي نحتاجو 2 ديال البيضات دونك 2 زو، 2 ديال الساشيات ديال الفاني دونك 2 ساشي دو سكر فانيي، 100 غرام ديال السكر كلاصي دونك 100 غرام دو سكر غلاس، 20 غرام ديال المايزينا 20 غرام دو مايزينا، 200 غرام ديال الزبده اللي كتبان لكم بحال هكا مقطعه، و 200 غرام ديال بودره اللوز، 200 غرام دو beurre coupé en morceaux et 200 غرام de poudre d'amande. والطريقه ديال التحضير ديالهم فهي سهله بزاف. نفس الروبو اللي خدمت فيه هذاك العجين ديالي هو اللي غادي نخدم فيه هاد لاباط حتى هي. غادي ندير كاع دوك المكونات غادي يضربوا، يعني غادي يتمكسوا واحد 2 ديال الدقائق حتى 3 دقائق ما كاملاش، وغادي نحيدهم نديرهم في جيب الحلواني وغادي نوريكم من بعد كيفاش غادي نحط هذوك لي طاخت ديالي كيفاش غنصايبهم. Comme vous pouvez le voir ici, j'ai pris le même robot et j'ai mis tous les ingrédients dedans. Je vais les mixer durant 2 à 3 minutes et ensuite je vais les mettre dans une poche à douille et je vais commencer à préparer et façonner mes tartes. Je vous laisse voir la vidéo. هنا كما كيبان لكم في ظرف واحد 15 دقيقه ما كاملاش نهائيا وجدت هذيك لاباط، وجدت هذيك الكريمه، وجدت هذاك البعويد تا هو نقيته وحطيته،
وخديت هذاك المشماش اللي تيكون في البواطات حتى هو حطيته هنايا، وعندي شويه ديال اللوز. هادو كانوا غير من اختياراتي انا، ما ممكن انكم نتوما لا كان عندكم حويجات اخرى ممكن انكم ديروها. كيجي فيها التفاح، كيجي فيها المشماش، كيجي فيها هذاك اش تيقولوا ليه الكاوكاو، كيجي فيها البيستاش. يعني نتوما وداكشي اللي كاين عندكم في الدار قديو به. Donc je disais ici, au bout de 15 minutes, j'avais préparé ma pâte, j'avais préparé ma crème aux amandes, j'avais préparé aussi, j'ai épluché et puis posé mes poires. Pour mes pêches, je les ai juste sortis de la boîte. Vous pouvez également utiliser d'autres fruits et d'autres décorations si vous le souhaitez, pistaches, arachides, pommes, pruneaux, vraiment ce que vous voulez et ce que vous avez à la maison. Donc là, je vous laisse voir en fait le montage des petites tartes. في هذه اللحظة هذه فأنا درت الفران ديالي كيسخن على 180 درجة. À ce stade de la recette, j'ai préchauffé mon four à 180 degrés. هنا كما كيبان لكم فاش درت هذوك الدوائر اللي قطعت في الجناب، عاوتاني غادي نمشي وغادي ندير لاباط. وقبل ما ندير هذاك العجين ديالي خاصني نلصقو بشويه ديال الماء. غادي ديروا الماء ومن بعد غتبداو تلصقوا العجين ديالكم في هذاك الدائره اللي قطعتو حطيتو تما. Comme vous pouvez le voir ici, avant de coller ma pâte sur les côtés, j'ai mis un peu d'eau entre le cercle qui est en bas et la pâte que j'ai mis sur les côtés pour que ça puisse coller ensemble. وهنا كما كيبان لكم غادي نشد واحد الموس وغادي نبدا نقطع هذوك الجناب ولا هذوك داكشي اللي زايد ديال العجين باش كندير واحد الفينيسيون اللي كتكون زوينه لاباط ديالي. وتيجيوني دوك لي طارت بحال الا واخداهم من برا ولكن هما مصايبين في الدار على حقهم وطريقهم، ما عرفنا شنو درنا وسط منهم. وهذا هو المضمون من هذه المسائل هذه اللي كنصايبوا في الدار، هو انكم كتصايبوا شي حاجه اللي كتكونوا عارفين اشنو درتو فيها. تيكونش لي برودوي شيميك، تكون شي حاجه اللي مضره، كتنقصوا السكر، كتصايبوا كلشي على حقه وطريقه. المهم نخليكم تكملوا الفيديو ما نطولش عليكم الهضره. Comme vous pouvez le voir ici dans la vidéo, j'ai pris un couteau et j'ai enlevé toute la pâte qui était en plus pour donner une belle finition à mes tartes. J'ai expliqué également en préparant ces tartes-là à la maison, vous manipulez votre recette, mettre un peu moins de sucre, un peu plus de sucre, mettre un peu moins de beurre, un peu plus de beurre, c'est-à-dire vous mettez vraiment ce que vous voulez à votre goût et aussi vous mangez des produits frais. Des tartes fraîches que vous venez de préparer, c'est pas comme des tartes que vous achetez en boulangerie, vous ne savez pas quand est-ce que ça a été préparé. Et les vôtres, ça sera sans produits chimiques, sans pectine et vous savez ce que vous avez mis dedans. En tous les cas, j'ai essayé de partager le maximum avec vous et vous montrer comment ça se prépare en toute facilité.
الفران ديالنا كيكون سخون على 180 درجه، غادي ندخلوهم يطيبوا لمده 30 دقيقه. On met nos tartes à cuire pendant 30 minutes à 180 degrés. من بعد ما خرجناهم من الفران كما كيبان لكم كيجيو على هذا الشكل هذا مذهبين وزوينين. غادي نحيدهم دابا من هذاك السيركل وغادي ندهنهم بشويه ديال الناباج. الا ما كانش متواجد عندكم الناباج ديروا شويه ديال الكونفيتور وزوقوا به ودهنوا هذاك لي فروي ديالكم. بالنسبه لهذه ديال اللوز فانتوما غتشوفوا معايا غادي ندير لها غير سكر كلاصي وغادي ندهنها حتى هي بالناباج. Et comme vous pouvez le voir ici, après 30 minutes de cuisson, j'obtiens cette couleur. Donc ma pâte, donc mes tartes, ils sont super bien cuites, dorées comme je les aime. Je vais prendre un peu de nappage, je vais les napper un petit peu. Et pour celle aux amandes, je vais mettre juste un peu de sucre glace. Si vous n'avez pas de nappage, vous pouvez bien sûr utiliser de la confiture. وكما تنقول لكم الاخوان الاخوات فالتزيين كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب المتواجد في الدار. انا حاولت غير نشارك معاكم كيفاش انا كنزين هاد لي طاخت هادو وكيفاش كيعطيوني المنظر بحال هكا. وصراحه حتى فاش كيكون عندي شي حد كنحطهم والله الا كيحمروا لي الوجه. ايوا الاخوان والاخوات كنتمنى ان هذا الفيديو هادي تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش كما العاده بلي لايك لي بارطاج وتابوناو باش يوصلكم كل جديد وكذلك باش تعاونوني باش نزيد لقدام في القناه ديالي. خليت لكم الراحه والى فيديو مقبل ان شاء الله. Et comme je vous dis toujours mes chers amis, la décoration reste à votre goût. Laissez votre imagination parler. J'ai essayé de vous montrer comment je procède à cela, comment je décore mes tartes tout simplement. Sur ce, on arrive à la fin de cette vidéo. N'hésitez pas à liker, partager et vous abonner pour m'aider à avancer dans mon aventure. Et je vous dis à très bientôt avec une nouvelle recette et une nouvelle vidéo.